Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Al-hadis. Wa qala, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli," amma ba'du. Ashabul fadilah, sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh. Nakhussu bidzikri, ajung sè molja Syaikhina Al-Karim, Kiai Haji Mukri Fadli, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Qulub Pelatihan Galis Pamekasan, allati sami'na wa ata'na. Ajung sè molja Kiai Haji Syafiuddin Sam, pengasuh Pondok Pesantren Sabilul Hidayah, Duko Timur, Larangan Pamekasan, allati sami'na wa ata'na. Sadhâjâ para masyayikh, para asatidz sè abdhi ta' bisa nyebbhut asmaèpon, tur pastè jhughân, allati sami'na wa ata'na. Hadirin para undangan, utamaèpon rombongan Grup Al-Banjari Barakatul Osman sè dhâri Duko sè abdhi sanget amolja'aghi. Pertama-tama ngèrèng kita sareng ngajuwaghi pujâ dan puji syukur ka hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bitalaffuz alhamdulillahirabbil alamin. Atas sadhâjâ limpahan rahmat, nikmat taufik sadhâjâèpon, saèngghâna kalabân bâdâna sèpat kudrat saèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina saparèng sadhâjâ è mangkèn ka'dinto karsa nyikapi kapangghi, bermuwajahah, bermuwasalah, sekaligus bisa bersilaturahim, dan ka'dinto tempat sè insyaallah penuh dengan mubarakah ka'dinto, dalam rangka menyenangkan sohibul hajat, sohibul da'wah, kaitan Pak Taufik sekeluarga. Kita itu sè pertama memperingati hari lahirnya Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kapèng duwâ' kita itu haul sesepuh dari keluarga besar Pak Taufik sè bâdâ è ka'dinto. Semoga kalabân bâdâna kedua acara ka'dinto, abdhina para sadhâjâ, utamaèpon sohibul hajat, sohibul da'wah, selalu kèngèng syafaatèpon beliau fid din wa dunya wal akhirah. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat ma salam semoga tetep tèbâ kaator ka Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bitalaffuz Allahumma shalli ala Muhammad. Sakirana beliau ampon natapen sadhâjâ, membimbing abdhi para sadhâjâ dâri sè petteng nuju ka alam sè terang, di alam kabudhuwân nuju ka alam kapenteran, yakni minadh dhulumati ilan nur wal hidayah, lèbât ajaran Islam sè bertasawuf Islam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para rabu, para undangan sè abdhi sanget amolja'aghi. Abdhina biyasa sohibul hajat, sohibul da'wah, kaitan Pak Taufik sekeluarga. Sè pertama, abdhi ngatorraghi bânnya'-bânnya' mator sakalangkong sè sanget rajâ, dâ' ka para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' ka para alim, para ulama, para masyayikh sè ampon pasapè hadir, lang-nyellang dâ' tempat macam dâ' ka tempat. Samoghâ lang-nyellang pangajiân sadhâjâ ècatet sè Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tambahan amal ibadah sè ètarèma moghâ Allah, kalabân kènèngan do'a, jazakumullahu khairal jaza, fa jazakumullahu khairan katsira. Amin. Sèpa-sèpa manakala hadirin hal-hal, baik aqwal, ahwal, tor ator pamator tempat bâri' attas bâbâ ka'dinto. Manabi korang santupan jhughân, kalong-kalangkong dâ' ka panggiliyân para alim, para masyayikh. Abdhina biyasa sohibul hajat, sohibul da'wah, kaitan Pak Taufik sekeluarga, abdhina nyo'on sapora sè sajâèpon. Manabi maksod abdhina ghi' kanto cè' terro malèbit sampan atè bâbâ sadhâjâ, namong ka'dinto pètèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè berarti kabbi sekeluarga. Ana urid, anta turid, wallahu fa'alun lima yurid. Sè kalènaghi abdhina atas nama sohibul hajat, sohibul da'wah, kaitan Pak Taufik sekeluarga, abdhina sapora sè sajâèpon batesèpon. Hadirin para rabu, para undangan sè amolja'aghi. Kaangghuy lebbi sè kateppa' acara Maulid Rasul, è mangkèn ka'dinto, sè pertama, pembukaan Ummul Quran Suratul Fatihah. Acara sè kapèng duwâ' ghi ka'dinto pembacaan ayat suci Al-Qur'anul Karim, dilanjutkan acara sè kapèng tello' ghi ka'dinto pembacaan shalawat Nabi bil qiyam, tor acara sè kapèng empa' ghi ka'dinto acara inti ceramah agama, tor acara ka'dinto bhâdhi tutup kalabân bacaan doa. Untuk singkatnya acara, ngèrèng acara ka'dinto kita buka bersama-sama dengan pembacaan Ummul Quran dan Suratul Fatihah. Dan ka'dinto bhâdhi pimpin langsung sareng sè molja Kiai Muhammad Ilyas. Dâri ajunan abdhina ngatorè. Sebelum Fatihah mulai, abdhina bhâdhi maos almarhumin, almarhum sè ka'dinto. Sè pertama, almarhum Slamet Riyadi Kak Febri, almarhum Agus Salim bin Sat, almarhum Haji Imam Nahwawi Kak If, Heru Yuliono, Nur Slamet Riyadi Kak Febri, Salehuddin Pak Nasiha, Sartimu Pak Muhammad, Arjamin Pak Janirun, Muhammad Pak Madrai, Ibrahim almarhum Dul Hijjah Pak Muafi, almarhum Musahir Pak Mastura, Asmudin Pak Mat Nasar, Mat Nasar Pak Mistier, almarhum Mat Jasir Haji Bustomi, Sutawi Pak Nili, Mastura binti Suhair, Abdurrahman, almarhum Kiai Muhammad Thayyib, almarhum Agus Salim, almarhumah Jasima Bu Nasiha, almarhumah Jami'ah Bu Muhammad, Nija Bu Ruh, almarhumah Sima Bu Nur, almarhumah Maliha Bu Muafi, almarhumah Hamna Bu Matsura, almarhumah Sarami, almarhumah Asani Bu Mat Nasar, almarhumah Sabuna Bu Sanirun, almarhumah Rohana Rohani.